patumi wo signifying koi rahini arni Jingthong constituency arlo lat marwing revenue ang namalong puthot ing namrai komasai khi lapen karbilo Charlie asong lapen nili tuma pherangke dorsing terang atum kahumri damthu puthot ar juik tha patumi wo signifying koi rahini arni West Karbi Anglong arlo lakha ke thom Jingthong constituency kaparlo upper Jingthong lat marwing arong ang namajo aron repen Meghalaya Jayanta Hills achumangatum ahemarit nangkachi kim lapen hidi along le aning ke hangaling nangkachi raikom la anchot takali thengpi kanghu ke rod pen chenglok Karbi Anglong arlo joy pen ale nangkachi bom pu abirta puthot longsi KSA ing nam rai komasai khi lapen nili tuma pherangke dorsing terang atum adimaklong an kahomri dam thu laso kahomri dam ahut lat marwing revenue ang namalong aron repen haladak Meghalaya Jayanta Hills atomang atum ahemarit katikim hidi along le along hanso asai katiki thekdam longsi haladak ke dobo macomang atum aphan chetong damsi nili tuma pherangke dorsing terang pen lamthei si hini karjupon hut haladak ke dobo macomang atum nangapachini dona tengke nilitum labang so hawara long ke do tang ningkan ingkoy rapo pleng etlo lapen ejhak ahem to natum ningkan kre troxy an pleng tanglo putana patini dun lapen non nitum ke dobom ka do ka be don sir ke bahem tun ansi dobom lo putana patini dun thu an parta nitum ke claim ke dam bom mahit di along le ansi tami pata ke do tang along le sai selo putana patini dun thu lapen labang so hawara long jongsi ke do pathir nang jipulote Assam voter ID do nang jipusi umen be aro asarthe kangbura pen nang pat keping khat pon ateng si nilitum voter ID tami chipalong pon luputa nang patini dun thu lasi nilitum labang so hawara long non ke do bom arat an ke nilitum akai do tikke nilitum thi jangji tikke labang so hawara long pen chiterek thek thelo puta nilitum apherang ke dorsing terang aphan nang patini dun thu tangte lapuson adimalong Karbi Anglong Autonomous Council atum lang charidam diluma daso ahawar kachere kom thu jiaphan nona matke andar umjakani forest range atum silang pon bomlo bonta isi ningduk meme abangke umjakani forest range atum ke nilitum apherangke dosing terang aphan nang pachinidun atengke pini arni anta umjakani forest range along ke ihum amotor ta awe department pen sitami gari motor nang pipon pe lapen keton kelang damji aphan nilitum hello wing adim saise motor kabe det ajok isi kisung krung donang kok titilo puta umjakani forest range atum nang pachini dun thu lasi umjakani forest range atum kachuning ripon prabjin pen Karbi Anglong Autonomous Council forest department atum motor isi lapen kedo kedam adim nang pipon asonte nilitum sai ka claim kedam joymu choji puta umjakani forest range atum Karbi Anglong Autonomous Council lapen forest department aphan kachuning ripadopon dorsing terang report Karbi Daily News